An·chingni mande ra·ako man·na krabegipa an·chingni candidate Pa Bartholomew D Shira aro dingtang dingtang gadango party-na kam ka·enggiparang, angni ka·sara ma·gipa pagiparang, aro ia jolni, Nolbagre jolni aro ia Nolba a·dinggre bajalko cha·na re·bagipa dingtang dingtang songni angni ka·sara ma·gipa pagiparang. Ripengrang, ia somoio kan·dike angaba agane bakrimani kattako aganpana gita kusi ong·begen. Ripengrang, na·simang changgrikkittan chingni mol·molako knachake, an·chingni PA Sangmako niate, na·simang changgrikkittan chingni mol·molani gimin chingna vote-rangko on·aha. Niatpilgenchim ong·ode, batanggimin somoio NCP ong·miting somoio, PA Sangmani mol·molako na·simang knachake, Pa Fredrickson N Sangmana, an·chingni Mamata Engkrang pagipana, na·simang vote-ko on·e, an·chingni MDC dakaha. Uni ja·mano batanggimin somoioba, 2015-o Tengkrangpako change ka·e, chinga Pa Sengnal N Sangmana na·simango mol·molaniko dakaha, aro na·simang NPP party-na vote-ko on·e, Pa Sengnal N Sangmako na·simang MDC dakaha. Ripengrang, da·alo maini gimin change ong·na gita nangaha, anga iako titi talatna gita sikenga. Iako talatchengna skang, South Garo Hills-o mingsinggipa ia sakbonga manderang gnang. Aro saobarang uiengen, saobarang uijaengen. Ripengrang knarikbo, South Garo Hills-ni, haida ia jolode ong·jao gita nika, South Garo Hills-ni sakbonga mingsing batsanggipa manderang gnang. Skanggipao, Mr. Guli Sangma minggipa donga. Ia Megua songni. Ia mande NPP-na raken kamko ka·enga. Bini bimung Mr. Guli Sangma minga. Gnigipao Mr. Barut Sangma uaba NPP-na raken kamko ka·enga. Gittamgipao Mr. Kartus R Marak uaba Gasuparani NPP-na rake kamko ka·enga. Mr. Guli, Mr. Barut, Mr. Kartus, aro saksa Mr. Pistol minggipa donga, uaba NPP-na rake kamko ka·enga. Aro bongagipa Mr. Bullet, Mr. Bullet minggipa donga, iaba an·chingna rake kamko ka·enga. Ia Guli, Bullet, Barut, Kartus, ia sakbrian an·chingna rake kamko ka·enga. Indiba ang saksa mangmang man·dikre donga, Mr. Grenade, iade NPP-na kam ka·ja. Iaba babakoba, andiden banga diba, bia kam ka·enggipaba, man·dikre grenade sutijaigen aro. Bia gisik saja dia chanchia. Ripengrang, anga diba angjong grenade-ko anga bilongen mitela gita sika. Angjong grenade man·dikrini jen NPP-na kamko ka·ja, bini nama kamko ka·sika. Pilsa gita anga biko mitela. 2014, 15 jolrango bia RTI ka·chopchipiming Tengkrang pagipani sani sani bibongo tangka oke cha·a, sani sani bade bade biapo scheme-rangko ra·chim gimikko manderangna parakani ja·mande Tengkrangpana phone tokjajok. Anga uda bilongen namdikpila pilsa gitade. Ian pakma, apsan dake angni jonggipa Grenade Sangma, man·dikrini bia RTI ka·taiming chingni MDC-ni Sengnalni tangka cha·gipa gimikko bia paraktaijok. Sawabaniko bano scheme ra·achim, bano mai dakachim bon·eko bia council-oni RTI ka·eming, chingni MDC-ni tangka cha·gipa gimikko A·chik jat gimikna, district gimikna parake mesoksranga. Chingaba aia, iade nambebejajoka ineming Grenade-ni RTI ka·rokchina donnuachim, donnuade, jeba ong·china donnuachim diba Grenade-a donjajok, Grenade-a bret dataijok. Uni gimin chinga, aia, ade militeljajoka ineming, tangka cha·giparangkode ticket on·na man·jajoka ineming chade, Sengnalnaba ticket on·jajok. Ian mongsonggipa katta ong·a. Ripengrang, anga iako aganani miksongani. Anga da·alo iako chanchie duk ong·a. An·ching ka·donge, an·chingni pagipa, Tengkrang pagipako MDC tarijok. Indiba, Jatna a·songna kakket ong·e kamko ka·gija. Da·alo, dake dingtang dingtang RTI-rangko nikna gita man·aha, dakgipa bostu ong·ani gimin, na·simangan, an·chingan uakoba dingtangataha.